Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan songoni nang di parmingguon si ganuk minggu. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami yang giat boy mangurupi hita taringot tuturpuk jamita di hari minggu di tanggal 14 Juni 2026 jala turpuk jamita di hari minggu ima na tersurat di surat ni Apostol Paulus Galatia bindu 2 ayat 15 sahak rodi ayat 20 sada. Galatia bindu 2 ayat 15 sahak rodi ayat 20 sada. Amangin ang duktakas hujahami turpuhon oma di pikiran namin na mungkin boy mangurupi hita tabani akan naung tajaha sian bahan-bahan hatorangan na asing. Mulu ta ingot di Yohanes bindu 10 sia ayat 30 di hama mati ni Tuhan Yesus Kristus di hawa pinorsilangi di dok nunga marujung. Di bahasa Indonesia sudah selesai. Di istilah na asing nunga sikop saluhutna. Di naung tubuh jala tersilang jala hehe nunga sikop be haluauni di pasahat tu saluhut jolma. Nunga sikop ibana dalan tu haluaon haporsiaon tu ibana paluahon. Nunga sikop na marlapatan tang porlube si tabahonon manang naaha tu si dang rikot dang porlu jala boydo gabe manegai molo ditabai aka na asing tu naung nasi kopi. Jadi misalnya molo manang isarana rupani molo mandok kata sasahalak nunga sikop nian ulau non alai perlu do pedi tabai nunga salabi. Yang dohonon nasongoni alai molo dok nunga denggan nian ulau non alai perlu do pedi tabai songonon lahu pasikopon anggui denggan. Ala tanga dong be si tabahonon tu naung sikop. Tahaporsiai do nunga sikop saluhutna marhite hamamate ni Kristus Jesus. Dihalak na porsea di naung tubuh jala mate jala hehe ibana di bagasan haporseota itu sudah cukup dan sempurna, tak perlu ditambahkan apa-apa lagi. Dang si tabahonon be manang naaha tusi alai dalam fakta kenyataan na masa di Galatia adong dupe horong na manambahon ima taringot tu pangoloyon di patik manang hukum Taurat. Jadi molo ditabai dope tu naung si kopi gabe sega dalam tanda kutip gabe marisuang do naung si kopi. Dang merlapata be dinasidai jala rupani manegai dui tu naung nasi kopi. Atong molo naung sikop ma. Nunga sikop saluhutna marhite haporsiaon di basa-basahod debata haluauni. Marhite haporsiaon di pitori. Haporsiaonido mambain sikop. Dang pangoloyon di patik. Haporsiaon di Yesus Kristus naung patupahon saluhutna marhiteido di pitori. Dangbe marhite na mangulahon patik. Jala dak pola si tabahonon be mangulahon patik. Tu haporsiaoni. Anggo patiki otomatis tarula dui moludung takas porsea. Alay anggo gabe patikido dalam tu haluaon dang boy. Aladang boy sikop jolmai mangulahon patik. Molo di buku endeta
nang nang pamangan, nang tangan, nang saluhut na do berdosa. Manusia tidak akan sempurna melakukan hukum Taurat. Sebab itulah manusia itu memerlukan pembenaran. Sebab ia tidak bisa benar secara otomatis. Tetapi tadi diberikan satu jalan, yaitu iman pada Kristus Yesus. Dan jalan itu satu-satunya dan telah sempurna, yang tidak perlu ditambahkan apa-apa lagi kepada jalan itu, yaitu iman, percaya pada Kristus Yesus. Ido nataida pemikiran Apostol Paulus na dipatol has ibana, ido na diguaran na ortodoksi, ajaran yang benar. Ajaran na sitong cukup di dalam Kristus dan itu sempurna. Tak pola tabahonot tusi rupani pangoloyon di patik. Ala patik na yang baru nung ngabe di patolhas marhite haporsiaon di Kristus Yesus. Dia benar sedok patik na yang baru do. Pasahat Tuhamu. Dang na marlapatan rupani dang marlapatan manang dang mararti manang marguna be patik na sapului. Marlapatan situtudui pature-turehon ngolu asa denggan asa uli dame sonang mardalan alay dang tuhaluaumbe kaitan na. Dak tuhaluaumbe justru ala ni haluau nido gabe lam di hari koton mangulahon patik. Ala otomatis dui molosi tongdo haporsiona gabe mangula patik nem baru. Holong ni roha songon pangaripunan ni patik na sapului. Holong ni roha maradopon levata dohot holong ni roha maradopon dongan jolma. Jadi marhite haporsiaonido. Tidak ada usaha manusia, inisiatif Allah, perbuatan Allah sendiri, kebaikan Allah. Atong tu dia mahita ditugihon mahita na perjolo lam holong marohata di Kristus Yesus. Lam takasma tatanda holong ni rohani debata marhite Yesus Kristus. Lam taha holongi may bana. Lam tugu maha porsyota tibana. Ala dangadong dalan na asing. Holan hapor siaunido gabe dipitor hita. Ima upikir hami ajakan pertama ni terpukon. Lam terusma mengula iman itu bekerja terus menerus dan semakin dewasa. Lam hot hapor siota tibana. Jala lam holong rohata di ibana. Mulut tapai hutihut ujung ni terpukon. Jalalam takasma dang au guru diaube. Alay Jesus to. Iba na mangulu jibagasak kita. Alay molo ad dong dope dihita roha diri. Jala haawon. Dang mungkin Jesus mian dibagasak kita. Jadi ikon macai takasdo dihita taringot tu pembenaran manang dipitori de batahita alani holong ni rohana jala nunga si kopbe tak sita bahonom be manang na ahatu si tong marsihohot mahita porsea di ibana alay adong do naman dok amang padita marsihohoti pe kan nga usaha ni jolmay dak songon itok pangatusyan na justru na marsihohoti ala na di tiop ibana do hita umben na buhita marsihohot. Jadi daktar doki rupani usahata tu haluaon. Dang tardoki rupani usaha ni jolma laho badapot haluaon. Justru ala nong dibasa-basahon dah haluaon ni gabe boy hita hot marhapor siaon di ibana. Jadi songonido pemahaman lah. Unang gabe madabu hita tupangatusion rupani ayadong do usaha ni jolma ima ketaatan. Ima pekerjaan-pekerjaan yang baik karena buah dari ketaatan. Tidak begitu pemahamannya. Justru pemahaman yang benar adalah kita bisa menjadi taat karena kita berada di dalam Dia. Karena tanpa Dia di dalam kita,
kita tidak dapat melakukan apapun sesuatu yang benar. Tetapi karena Ia ada di dalam kita, maka kita dapat bertahan, beriman kepadanya. Bukan kita yang memegang Dia, tetapi Dialah yang memegang kita erat di dalam Dia. Sebab bila kita, sampai kapan kita sanggup untuk tidak melepaskan? Tetapi bila kita yang dipegang olehnya, Dia tidak akan melepaskan kita. Sekali kita percaya, Dia akan memegang kita untuk terus bertahan, percaya kepadanya, dan melakukan segala perbuatan yang benar, perbuatan yang baik. Ido huidahami rupani amanginang anggiat boy mangurupi hita taringot tu turpuk taun.